Ngorok itu adalah pertanda bisa terjadi sleep apnea. Kenapa bisa berhenti napas? Ketutup apa? Ketutup apa? Itu bahaya. Kalau dia sekali ketutup 8 detik atau 4 detik dan ternyata ketutupnya 4 detik nih Kim. Terus dalam waktu 7 jam dikali aja. Gejala awalnya adalah orang tersebut sering mengantuk, sering capek, bangun nggak seger. Sleep apnea itu bisa bahaya karena bisa mengganggu penurunan kualitas hidup. Jadi kalau di sekitar kalian ada orang ngantuan, ngorok, nah itu berarti gejala sleep apnea. Caranya gimana? Bawa ke dokter SPTHT. Dan ingat, ya kalian harus menurunkan berat badan ke berat badan ideal. Jangan sampai leher yang berlemak itu menutupi jalur napas. Kalau tonsil yang membengkak terpaksa diangkat. Itu yang biasa diceritakan sebagai operasi Amandel.